Уггар хьалха фарзаш кхочушдан дезаш ву хьо. «وما يزال عبدي», боху хьадисехь кхидӀа Аллаха, цу къудси хьадисехь, сан лай соцур ма вац, «يتقرب إلي», суна герга хуьлучера, «بالنوافل», суннаташца, «حتى أحبه», суна и дукха веза валлалц. Ойла йой ахь цу даржанга. ХӀара хьадис Бухарис дийцина ду, 6502 лоьмарца. А сурт хӀоттадехьа Аллах бохуш долчу къамеле. Хьуна Аллах везар аьлча-м, и цхьа ша хӀума дара. Амма Аллахьан хьо дукха везар бохуш дерг, иза инзаре хӀума ду. Аллахьан хьо дукха везар бохуш дерг, иза сурт ца хӀотталуш дерг ду. Ткъа цу Аллахьан хьо дукха веза валийта ахь дан дезаш дерг хӀун ду? Фарзаш кхочушдеш волуш. Амма деккъа хьо фарзаш кхочушдеш вара аьлла хаа ду хьуна цкъаллиг цкъа, Аллахьан хьо дукха везар бохуш долчу дарже хьо кхочур ваций, хаа ду хьуна билггал шеко йоцуш. Иза-м суннат бен дацара бохуш, суннат юьстах дуьтуш волуш. ХӀара хӀун ду, суннат ду я ваджиб ду бохуш хоьттуш, хӀунда аьлча суннат далахь и ца дан гӀерташ хоьттуш, цу кепара хьолехь а волуш хьо, хаа ду хьуна билггал Аллахьан хьо дукха везаш долчу дарже хьо кхаьчна ваций. Аллахьан хьо дукха везаш долчу дарже хьо маца кхочуш ву аьлча, а суннаташкахь хьо сов мел волу. Деккъа фарзаш, ахь хӀокху дуьненна тӀехь хьайна тӀе мел диллина долу фарз хьо кхочушдеш хиларх дукха леррина уьш хӀора а хьо деш хилча а, Аллахьан хьо дукха везаш бохуш долчу дарже кхочуш вац хьо. Аллахьана герга-м хилла хьо, амма цуьнан хьо дукха везаш бохуш долу дарж дуй, и кхин дарж ду. Иза сурт хӀоттош а мерза долу дарж ду. «رضي الله عنهم ورضوا عنه». Аллахь Къуръан чохь дина долу тоьшалла дара иза пайхамар асхьабашна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «رضي الله عنهم», Аллахь реза ма хили царна. Аллахьа уьш а хили цу Аллахьан реза аьлла. Аллахь царна реза хилар бохуш долу дарж. Цу асхьабашна Аллахь хьахийна долуш долу дарж, и ахь сурт хӀоттош хенахь ду и мерза. И цу дарже хьо кхетча, хьал муха хир ду аьлла хета хьуна тӀаккха. Цу дарже кхача, хӀокху дуьненна тӀехь мел долу фарз хьо кхочушдеш хиларх, хьо цу дарже кхочуш вац хьуна, суннаташкахь хьо сов вуьйлуш, хьайна мел девзина долу суннат дан гӀерташ, цкъа дина цу юкъахь хьайн да хилийта гӀерташ, цу суннаташ тӀехь сутара волуш, хӀара-м суннат бен дацара бохуш юьстах дуьтуш воцуш, хӀара суннат ду я фарз ду бохуш хоьттуш воцуш, и суннат далахь Ӏаддитархьама, мелхо а хьайна девза-девзина долу суннат лело гӀерташ, хьайна ца девзарг а цхьаьна хоьттуш, тӀекхиа гӀерташ, Ӏамош, суннат хӀокху балхехь хӀун суннат ду, айхьа долош долчу хӀумангахьа хӀун суннат ду, айхьа арабаьккхинчу некъехь, лелош долчу гӀуллакхехь, балха тӀехь, чохь, доьзалца, лулахошца, арахь, массо а меттехьа, суннатехьа, и гӀуллакх муха дийр дара, муха хила деза иза, хоьттуш, тӀекхиа гӀерташ, Ӏамош, хьо цу суннатехь сов вуьйлуш, цу суннатан тӀаьхьаваьлла хьо лелаш хилара, тӀаккха ду хьуна, хьо цу кепара дӀавоьдуш валахь боху Аллахьа, «حتى أحبه», суна дукха везар ма ву иза. Ас кепара суннаташкахь хьо сов вуьйлуш, сов вуьйлуш, соцуш воцуш хьо дӀавоьдуш хьо валахьа, цигара хьо соцуш мел воцу, Аллахьан хьо дукха везар бохучу дарже кхочур ву хьуна хьо. И суннаташ букъа тӀехьа кхуьйсуш воцуш хьо валахь, тӀаккха бен кхачалуш вац хьо кху дарже.